Bet lagaiyóre zodi hárahárir maiddome zodi kéla dóti gile, e sóto manúic íba óilde hom maincór dhikká fán né, manúic íba óilde cóoror gustó há de manúic íbar dhikká. Zene ki zuwa kéla, zene ki guthíre zuwar maiddome, hárahárir maiddome kéla, manúic íba óilde cóoror gustó há de manúic íbar dhikká. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من لعب بالنرد قمارا كان كآكل لحم الخنزير، ومن لعب بها غير قمار كان كالمدهن بودك الخنزير، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, añí bála así. Acá gorí de añára zedún Rohingya koum asó, onora beggún sóhi salamot afiyotor sáñte asó buli. Toóu onorar sámne ekká añí guruttofurno bídiyo buli házir óiyi. Hotá hoiyúm de, zebá ende niki zuwa kélaiyóre, ma gurár mazé lipto ónor darai nizor zindigiré, nizor háyatoré borbad de féler, ar koumor óre zarar gunar harone, zarar zuwa kélar harone koumor óre dhoilla dhoilla mosibot ókkol aiyér, koumoré zulum ókkol aiyér, iínor somporke añí kessú hotá hoóbolla házir óiyi. أقول بالله التوفيق. Toi añí eggúa onorar sámne Sura Maidar 90 lombor ayatoré ki goijjí? Telawot goijjí. Ayator mazé Allah taalaye hoódde, ó iman ainnó de manúic ókkol, hoódde, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام. Sairgán cis hotá hoiyé ayat ibár mazé. Ek lombóror mazé óilde córab, dui lombóror mazé óilde zuwa kéla, ek lombóror mazé óilde córab hána, dui lombóror mazé óilde zuwa kéla, tin lombóror mazé óilde bút fúza, sair lombóror mazé óilde azlam. Toi e sairgán cizottú hoódde tuáñra, فاجتنبوه, tuáñra hoódde e sairgán cizottún basó. Kiyá, iín óilde من عمل الشيطان, iín óilde cóitanor ham, muúmenor ham noó. Cóitanir ham ódde óigile, iín cóitanir ham, yíanolla buli tuáñra iínottú ki goró, basó. لعلكم تفلحون, cáyed tuñí kamiyabiré hásil gorí faribá. Tóu tuáñttún kamiyabiré hásil goitté sódde óigile, nizor moksódoré zodi hásil goitté sódde óigile, nizor muradoré zodi faite sódde óigile, tuáñttún e sairgán cis iínoré ki diya foribó? Cúri diya foribó. Toi e sairgán cisor bútottún añí ekkán cisor somporke hotá hoiyúm, yían óilde zuwa. Zuwa ziyán asé háram. Toi areggúa Kuran Córifor ayator mazé aiccé, ki buli hoilé, إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. E ayat ibár mazé hoódde, cóitane hoódde, e hassán saiya, cúde cóitane hassólle yían ki buli hoilé, hoódde zuwar dá, córab hánar dá, zuwa kélar maiddome hoódde tuáñra ezzon ar ezzonor dormiyanor mazé, ek báiyor arek báiyor dormiyanor mazé hoilé hoijja lagai don. Hoódde ekzon ar ezzonor dormiyanor mazé bukzo foida gorí don, ekzon ar ezzonor dormiyanor mazé maramari don, hoódde yían cóitane saá. Hoódde yían kiyór maiddome goré? Hoódde córab hánar dá, zuwa kélar maiddome hoódde tuáñra ezzon ar ezzonoré ki banai de? Ducmon banai don. No hoódde cúde kita cóitane yían saá. E yíanor harone zuwa kélar dá, córab hánar darai hoódde tuáñra Allah taalar kiyottún, zikirottún, ar Allah taalar ebadotottún, Allah taalar Kuranottún tuáñrare hoódde ki goré? Ruke, tará bañdá de, hín gorónottún tuáñrare ki goré? Ruke. Hotólla buli goré, tuáñra héntu ki goró? Basó. Tuáñra héntu bas aizagói, tuáñra híinoré cúri do, híinottún basi táko. Te yíanolla añí mul hotá hoitó sair zuwar somporke. Zuwa ziyán asé yían háram. Ar añárar bútore ehón zuwa kéla ziyán asé yían am óigiyoi, gem kéla ziyán asé yían am óigiyoi. Tóu onorá hoi faribán, hoódde añára gom zuwa kélaidde noó, añára eéñte honó zuwa noó, añára eéñte kélaidde. Yían ze honó kéla jaiyes óibolla buli goré sairgán córot asé. Zeçé sairgán córot faa zaibo, kéla hín jaiyes óibo, ar noódde óigile jaiyes noóibo. Ek lombóror mazé óilde ziín kélottu hín bozate húd jaiyes ówa foribó. Kéla hín najaiyes de hérimma noówa foribó. Kuranor duara otóba hádisor duara otóba ijma kiyasor duara, honó sairgánor bútottu honó ekkánor duara sabit óiye dé hérimma kéla ówa foribó. Dui lombor mazé óilde héçe córiyotor uldha honó kessú no táa foribó. Tin lombor mazé óilde yíanor mazé duniyabi otóba dini honó ekkán faida táa foribó. Mesal toré gar worzic, hérimma honó tinnin, ziyánor duara duniyabi faida óibo otóba akérotor faida óibo, hérimma honó ekkán faida táa foribó. Sair lombor mazé óilde kélar mazé hérimma mosto, hérimma adot ói no za foribó, zar duara niki Allah taalar foroziyotor mazé kiyé kutahi ói, nomás forónottún, Allah taalar zikir askar gorónottún, hérimma forosor mazé kutahi aiyé dé hérimma no foribó. E sairgán corot zeçé fa za, híin ki óibo? Jayes óibo, ar no dóti gile jayes no óibo. Tui eéñtte kélor, honó kessú no óibo, ki goijjúm, boi tákir de, eéñtte boi tákir, óite kéla óile cómogán haçi diri, héen dóti gile, cómo hoódde yían ekkán bicí kimoti thaim, bicí kimoti. Allah taalaye Kuran Córifor mazé zaga bazaga, házar házar zagar mazé zomanar kosóm háiyore hoiyé. Toi zomanar kosóm háiye dé yíanttú e hotá buzái de ki buli hoilé, Allattú aró duniyat de asmanot honó ciz boro nái. Toi ze Allattú aró honó ciz zehétu boro nái, Allah sáre sob saite boro, sob saite boro. Toi ze honó ekkán ciz zodi guruttofurno ódde óti gile, híyanor córafot zodi bicí ódde óti gile, Allah taala híyanor sáñte ki goré, song goré. Song gorí e hotá buzá de ki buli hoilé, e ciz yían óilde bicí dami ciz, yían óilde bicí guruttofurno ciz. Híin hoiyóre, híyan loiyóre ki goré, song goré. Toi Kuran Córifor mazé házar házar zagar mazé asé, ki buli hoilé, Kuran Córifor zomana, tuñí eéñtte cómore haçódde zuane kélor, eéñtte cómore zodi borbad goródde óti gile, hé surotor mazé híin háramor ontorbukto óibo, híin de asé lahwal hadisor ki óibo, ontorbukto, lahwal hadisor bútottún cúmar gorá zaibo. Ek hotái híin ó háramor bútore dhukíbo. Báiyain, hoitó saidde ki buli hoilé, e háram has iínoré cúri do. Añárattún e hárami has iín zetún foijjonto cúri no di, etún foijjonto Ruáingar mosibot iín dure no óibo. Añáráre dhoilla bodhoilla mosibot, dhoilla bodhoilla kotol ókkol aiyédde, iín mattro añára gúran haróne. Aijja añára filimoré, gana bazanaré, zua kélaré, eén bafe milai de, goiyá ki háram odda noó. Córiyotor mazé iín háram noó, jayes mone goríyore gorír. Báiyain, ei tuáñrar iín haróne, zua kélar haróne, gana bazanar haróne, filim bazana iín haróne, bol kéla iín haróne, aijja añáráre, koumoré, dhoilla bodhoilla ki ókkol, mosibot ókkol aiyóre foóñs rakai di. Hotólla, iínoré tuáñra ki goró, sári do. Añí eggúa hádis foijjí, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, e hádisor mazé hoódde, ze niki guthí kélaibó zuar maiddóme, ze niki zuar maiddóme guthí kélaibó, guthí mani ze honó kéla, íba ontorbukto. Yíantu guthí hoiyóre hotá buzá giyé de, age guthí kéla de, yíanolla ehón to házare kéla asé. Ze honó kéla óuk, ziín zodi zuar maiddóme zodi kéladde óti gile, ke bet lagaiyóre zodi hárahárir maiddóme zodi kéladde óti gile, e surotor manúic íba óilde hom maincór dhikka fán, manúic íba óilde cóoror gustó há de manúic íbar dhikka. Ze niki zua kéla, ze niki guthíre zuar maiddóme, hárahárir maiddóme kéla, manúic íba óilde cóoror gustó há de manúic íbar dhikka. Ar ze niki zuar maiddóme noó, boron eéñtte cómore luksan gorédde hérimma ódde óti gile, manúic íba óilde hoódde cóoror sorof há de, sorofor teloré bebár goré de, há de, hérimma maincór dhikka, héen hoiyé. Sóniya, tuñí musolmanor baiccá ói zodi tuñí zua kélodde óti gile, tuáñr musolmanor hókum jai no, tuñí cóoror gustó há de maincór dhikka héen hoódde. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoódde, ze maincé niki zua kéla, zetará niki guthíre zuar maiddóme kéla, zetará hárahári kéla, iín óilde cóoror gustó há de manúic iínor dhikka héen hoódde. Toi cóoror gustó hone há de? Kafere há de, musolmane há de noó. Thík asé, tuáñre musolman hoóir náki ki hoiyúm? Soón. Toi yíanolla hoitó saidde báiyain, e iínoré félai do, gana bazana, erimma zua kéla, iínoré félai do. Koumoré basai lo, koumoré, tuñí koumolla faida gorí no faródde né, tuñí koumoré faida gorí no faillé, tuñí koumoré luksan ó no ainno, koumoré azab ó no ainno tuñí. Tuñí zua kélaiyóre, guná hamaiyóre, aziya erimma gana bazana, filimor maiddóme, uggúa filim maredde óti gile fólana uggúa filim maijjé, onora beggún sailó, héen hoiyóre filimor dawot dódde begairot. Tuáñrar harone iín, aziya gunar harone iín aiyédde. Ki Allah taala Kuran Córifor mazé hoór, añár zubane hoóidde noó, Allah taala Kuran Córifor mazé hoódde, "ما أصابك من حسنة فمن الله." Zodi honókkan bálai, koumor mazé honókkan bálai, honókkan ehsán, honókkan kúcháli zodi foóñsodde óti gile, híyan óilde Allah taalar ehsánor harone, Allah taalar meherbanir harone foóñse. Yíanolla koumor mazé zodi honó bala musibot, honó muckil, honó kothín obosta zodi foóñsodde óile, híin óilde tuáñrar gunar haroné foóñsede. Te yá, añárar bútore guná ham ói zargói, haram ham, haram ham ói zargói. Ziín haram kéla, ziín zuwa kéla, ziín gana bazana haram de híinor añára dawot dir, híinor haroné aziya koumor e obosta óiye de. Koumor aziya kotole am, koum aziya zulumor cikar óiye de. Híanolla buli óre báiyain, iínoré ki gorí de félo, cúri de félo. Kiyá, ze niki zuwa kélaibo, hér mazé giya kélaibo, hítararoré luksan kiyá noóile, uggwá hádisor mazé aiccé, Sóhi Muslimor hádis, Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhuttu rewayat, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde ki buli hoilé, hóde Allah taala hóde íba pakiza, fak saf. Te Allah taalaye zerimma fak saf, hérimma fak saf maloré Allah taalaye ki goré? Kobul goré. Te en hoiyóre duwá Kuran córif ayatoré telawot goijjé. Te aññí híin dir, aññí barir mazé motolob fán buzái dir. Tarfore uggwá maincé zikir goijjé, hondilla manúic óile, uggwá manúic óile bicí lamba sófor, bicí duror sófor to zaiyér. Te sófor goitté goitté bicí kelanto, bicí óran ói giyói, gar agagura, muk agagura, sokor agagura, íbattú dúl ói giyói, bicí ocántir obostár mazé, ferecanir hálotor mazé, óranor obostár mazé ói giyói. Hé surotor mazé íbaye Allah dhakedde, "Ó Allah, ó Allah, ó Allah," ene dhaket táikke. Te híbar duaré kobul nogorér. Kiyá kobul nogorér de kiyá noóile, híba hérimma muckilor obostár mazé óileyo, kintu híbar hána, híbar táka, híbar añça, híbar fottí ekkán hárami hás loi goijjé de. Te hárami hás loi gorédde óile, tui zerimma muckilot foriba forgói, tui zerimma musibotot foriba forgói, tui zerimma zulumor cikar óiba goi, tuáñre zerimma kotol goriba forgói, tuáñr duaré kobul nogoríbo. Aijja añáráre ze fate kotol gorér, aijja añáráre ze fate gulam banai féler, añárar dua kobul kiyá noór? Kiyá? Añára ezzone dua gorídde óile, ar 10 zon uçé zuwa kélar, ar 10 zon uçé filim loi gana loi fori táikke. Tó añárar guná, añárar dua keéngorí kobul óibo? Híanolla buli óre báiyain, añára iínoré ki de félai? Cúri de félai. Hás gorí óre guná, zuwa kéla ziyán asé yíanor darai nizor fuzzí aindor, nizor góror ki no táke, íbattún híyal no táke. Ar íbattún nitti fitti thiañre zoma rakíbolla buli óre ar zonor sur gorá foré, otóba dhahañtir cikar ówa foré, íbattún dhahañti gorá foré. Híanolla. Te ezzon ar ezzonor dormiyan mazé ducmoni, zahár baháre ezzon ar ezzonor dormiyan mazé ki ó? Ducmoni foida ó. Híanolla buli óre aññí e hotá céc gorí ki buli hoilé báiyain, añára ze zeddúr fari eddúr gana bazana, filim iínottún, zuwa kéla iínottún añára ki diri? Cúri de félai. Ze honó gem kéla, ze honó gem iínoré cúri de félai. Yá añára ze honó ekká zodi kéla aidde óile, ze honó ekká filim aidde óile, ezzon ar ezzonore dawot di. Ekkán hotá mone raikkó ki buli hoilé, tuñí uggwá filim, hondilla hon gana bazana, hérimma hon zuwa kélar maiddome tuñí zodi dawot dodde óile, dawot diyóre híbaye zedún guná faibo, hédún guná tuñíyo faiba. Tuñí de guná faiba de faiba, tuñí gorí óro, híbaye zedún guná goijjé, híbaye mani zedún dawot diyóre, tuáñr gunár mazé, tuáñr dawotor haroné gunár mazé lipto óiye, híba gunár mazé córik óiye, hédún guná tuáñttú fa za foribó. Yían mone raikkó. Mori no faribá, no mori honíkka no faribá, hámaká eddin no eddin mora foribó. Mora foredde óile hísab kitab diya foribó. Hísab kitab diya foredde óile hé surotor mazé tuñí kal kiyamotor maçor mazé ki juwab diba? Báiyain, aññí hotá céc gorír. Allar waste, añárattún e obosta, añárar dec córi giyói. Aijja añárar honó kodor nái. Aijja añárar ze fate sét félar, kiyá, añárar amol thík nái, añárar iman thík nái. Añárar akida ehón giyói, añárar akida. Allah taalaye añárattún sob saite samne rakí jihadore, añára jihadore fissá félai aiccí, añára córiyotor hókum ahkamore fissá félai aiccí, añára gunar hamor mazé lipto ói giyói, eén bábe gunar hamor mazé lipto ói giyói, zeén niki añárattún gunaye guna, gunaye guna, ar honó kessú nái. Báiyain, hás gorí guná hamore cúri do, inottún baása aiyégói. Toi eddúr hotá céc gorír. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين يا رب.